Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Аԥхын аилашыкьымҭа ҳҭагылоуп, ус акәзар, аспорт жәабжьқәа еиҳагьы ирацәахоит, ҳара урҭ шәҳардыруеит. Ҳалагап. Итрадициатәу амҵәышәымпылтә турнир аатит Аҟәа. Уи есышықәсеиԥш сынтәагьы абаҩрҵәыреи аспорти рхеилаки амҵәышәымпылтә федерациеи еиҿыркаауеит. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны аҩбатәи апрезидент, раԥхьатәи амҵәышәымпыл афедерациа ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ҳтәыла аспорт аҿиараҿы илагала дууп. Иара ибзоуран Аԥсни уи аамҭазы имҩаԥыргоз амҵәышәымпылтә еицлабрақәа. 2011 шықәса раахыс уи игәалашәара иазку жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥыргоит. Иазгәаҭатәуп уажәтәи жәларбжьаратәи атурнир аҳәаақәа шарҭбааз. Сынтәа арахь иааит Донецктәи Жәлар Республика ахаҭарнакцәа, Славянск на Кубани, Черкесск, Аланиа, Волгоград аспортсменцәа. Амҩаԥгатә иалахәын Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахаҭарнакцәеи Волгоград ақалақь ахадеи, иара убас Сергеи Багаԥшь аус ицызуази иуацәеи. Алахәылаҩцәа зегьы рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон Сергеи Уасил-иԥа ҳтәылаҟны аспорт ахаҵгылара шеиҭоз, еиҳарак амҵәышәымпыл. Уи аҩаӡара аизырҳараҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵаразы иџьабаа шду. Акомандақәа зегьы ирыдырныҳәалеит атурнир аартра. Я рад приветствовать здесь, на этом турнире, команду из Донецкой Народной Республики в первую очередь. И, конечно же, рад приветствовать все команды от имени абхазской стороны, пожелать вам благополучия, мира, согласия, ну и, конечно же, развития и побед. Удачи всем! Ишаԥу еиԥш, амҵәышәымпыл асыҩцәа аԥсуа бираҟ анышьҭырха ашьҭахь, минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит раԥхьатәи Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа ахада. Анаҩс алахәылаҩцәа зегьы идырбахеит акәашареи ашәаҳәеи рыла еиҿкааз ақәгыларақәа. Ну, Сергей Васильевич Багапш не только в политике был лидером, он и в спорте был лидером, был великолепным спортсменом, великолепным баскетболистом. И вот сегодняшний баскетбол, что мы имеем в Абхазии, это в первую очередь заслуга Сергея Васильевича. На юге России один из сильнейших турниров считается на сегодняшний день. Иазгәаҭатәуп, есышықәса ари амҩаԥгатә иалахәу амҵәышәымпыл асыҩцәа зԥышәа ҳараку аспортсменцәа шракәу. Аицлабра еиҿнакааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Раԥхьатәи афедерациа ахада иҭаацәа ирҳәоит атурнир аҩаӡара шаҳараку. Абри еиҿызкааз, иҟазо аучастникцәа зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аԥшәмацәа ԥшәымаҵас аиԥылара аадыртит, дара ирыдыркылеит Славиансктәи амҵәышәымпыл асыҩцәа. Асасцәа ракәзар, лассы-лассы арахь иаауеит, ҳаԥсуа спортсменцәеи дареи рԥышәа еимардоит. Аиԥылара алагамҭазы ирацәан аҩ-командак иаадырԥшуаз агхақәа, хықәкыла ҳаԥшәмацәа ркоманда. Ҳаспортсменцәа еиҳарак рҽырыхьчон, изцыхәмаруаз рҟазшьақәа ҭырҵаауан. Актәи аԥшьбара ахыркәшамҭаз ҳкоманда 15 кәатала адырҳаит, 22-15 ҳәа ԥсшьара ицеит. Уровень, несомненно, высокий, так как это кубок нашего второго президента Республики Абхазия Сергея Васильевича Багапша. Поэтому очень тяжело, не буду скрывать, играть на таком уровне. И будем надеяться, что у нас всё получится задуманное. Аҩбатәи ахәҭаҿы ҳамҵәышәымпыласыҩцәа ԥыжәара ргеит. Жәларбжьаратәи атурнир алҵшәақәа анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәҳардыруеит. Асида Сагариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Аспорт аҿы арԥарацәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы ақәҿиарақәа аадырԥшуеит. Убас Гәдоуҭа ихыркәшахеит анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара аиндаҭлара. Алҵшәақәа ҳлардыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны аспорт азҟаза асовет Еидгыла хәынтә ачемпионра зухьаз, адунеи зегьтәи ауниверсиадаҿы аџьазтә медал иаԥсахахьаз Леонид Иснаҭ-иԥа Аргәын ихьӡала еиҿкааз анапылампыл азы жәларбжьаратәи аиндаҭлара хыркәшахеит асасцәа риааирала. Асовет Еидгыла аамҭазы анапылампыл аҿиараҿы еснагь ахаҵгылара азҭоз, еицырдыруаз уаҩын Леонид Аргәын. Хымш имҩаԥысуаз аицлабра иалахәын аҭыԥантәи акомандақәа ԥшьбеи, Аладатәи Новгород, Липецк, Ростов рнапылампыласҩцәа. Абраҵәҟьа Гәдоуҭа абри иахьымҩаԥысуа, Леонид Изаҭ-иԥа дахьиз, дахьааӡаз, Кәланырхәа ақыҭа, иара ираион, даара иазҿлымҳаны ихаҵгылеит, иҭабуп ҳәагьы убри раҳҳәоит. Сгәы иаанагоит, ари нахысгьы иҵегьы ацхыраара ҟалап ҳәа, насгьы есышықәса абри атурнир иҵегьы аимҽхарақәа иаҳа идухап ҳәа, ацхыраарагьы иаҳа иоуп ҳәа. Азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Нижегородсктәи анапылампыласҩцәа, аҩбатәи Липецк, ахԥатәи Аладатәи Новгород акоманда. Атурнир аҟны иалкаан рыхьӡ рҳәеит иреиӷьыз ахәмарыҩцәагьы. Урҭ иреиуоуп Гәдоуҭатәи Дариа Ман, Ростовынтә Елизавета Козырева, Липецк аазырԥшуаз анапылампыласҩы Любовь Новикова. Мы, да, впервые, очень долго ехали, но нас хорошо приняли, и с девочками познакомились уже, как-то всё нравится. Аԥхьахә ҭыԥ аанызкылази акомандақәеи зегьы атурнир аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи медалқәеи лахраҿақәеи. Ҳтәылаҿы ахәыҷтәы шьапылампылтә еиндаҭларақәа ус ирацәам, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа рымҽхак дырҭбаауа иалагеит. Убас Афон Ҿыц имҩаԥысит Аԥсны еицырдыруа Леон иорден занашьоу Гиви Смыр игәалашәара иазкыз атурнир. Уи иалахәын ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә 10 командак. Ахәыҷқәа рылаӷырӡ, иара убас афинал аҟны пенальти асраан еиҳа изықәҿиаз шәзеиҭаҳҳәоит ҳанҵамҭаҿы. Гиви Смыр Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аартны Аԥсны ахьӡ ҭызгаз дреиуоуп. Аибашьраангьы иара фырхаҵак иаҳасабала ихы ааирԥшит, иагьианашьан Леон иорден. Ари афырхаҵа ҳтәыла даԥхеижьҭеи шықәсыкгьы ҵуамызт, аспорт еилакқәа еибыҳәаны ихьӡ даҽазныкгьы инаунагӡазтәуа ашьапылампылтә турнир амҩаԥгара ианақәырк. Первоначальник этого турнира, главный тренер футбольного клуба «Афон» Армен Капикян и всё руководство администрации хочу поблагодарить за такой уникальный момент, что мы могли бы все прийти и посмотреть на наших детей. Это легендарная личность не только для города Афон, он легендарная личность для всей нашей республики. Алҵшәақәа рыла афинал аҿы актәи аҭыԥ азы еиндаҭлоит Динамои Гәдоуҭеи. Аҩ-командак рыхәмарҩцәа атурнир зегьы ибзиаӡаны ихәмаруан, уажәы шьаҿак ауп ирзынхаз аиааира агаразы. Ҳара ҳрыҿцәажәеит акоманда аҟны зҽалызкааз ашьапылампыласыҩцәа қәыԥшцәа. Иахьа шәара шәыхәмаруеит Гиви Смыр ихьӡала, дудыруама ари афырхаҵа? Аиеи. Уи абшьыра итәеит, ихьӡала ара ҳахәмаруан. Гиви Смыр — это герой Абхазии. Он открыл Афонскую пещеру. Ну, мне было сложно забить гол, и не получалось каждый день голы забивать. Мне запомнились, когда мы играли с Афоном и их выиграли 4:2. И они разозлились, и мы их тоже выиграли. Я играю по разным позициям, иногда в нападении, иногда в полузащите. Играю не в основном составе, но я во вторых таймах всегда выхожу. Самая сложная команда была — это Афон. В финале мы выходим с Гудаутой, они тоже очень тяжёлые, я надеюсь, что мы их выиграем. Сегодня самое сложное было, что забить голы и отобрать мяч. Ҳара ҳиааит 2:1. Уажәы афинал ҳахәмаруеит. Уигьы ҳиааироуп, Динамо ҳрыцасуеит. Ари ҳкомандагьы бзиоуп, даргьы бзиоуп, ҳаиааироуп. Сложнее всего было играть с Афоном, с которым мы сейчас играли. Понравилось мне на турнире, что мы выиграли в полуфинал, вышли в финал. Ахәмарра алҵшәа 1:1 ҳәа ишыҟаз аамҭа хада хыркәшахеит, анаҩс пенальти асра аҭагылазаашьа рзаԥҵахеит. Пенальти асраҟны еиҳа аҟазара аадырԥшит Гәдоуҭатәи ахәмарыҩцәа. Ощущения великолепные, я рад, дети радостные, все мы рады. Были очень серьёзные матчи, это не просто так выиграть две игры в первый, второй день и в третий день две игры выиграть, это не так-то просто. Очень великолепные такие ощущения, конечно. Дети сделали, что смогли. Спасибо им за всё. Они молодцы. Ахәыҷқәа ҳамҭақәа ранаршьон Афон аспорт еилак ахадара, ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа, Гиви Смыр иҭаацәа. Афбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аҟәатәи Нарҭаа ахәмарыҩцәа хәыҷқәа. Дара рзы ари раԥхьатәи турнируп, убри аҟынтә ари алҵшәагьы бзиоуп. Хоть мы и не заняли первое место, но я думаю, в другой раз мы возьмём первое место и покажем хорошие результаты. Я бы хотел поблагодарить своего тренера Каца Иракли. Ахәбатәи, аԥшьбатәи аҭыԥқәа ргеит Афонтәи ашьапылампылтә командақәа. Аџьаз ранаршьеит ақәыԥшцәа рДинамо. Араӡын рҽаԥсартәит зылаӷырӡ знымкылаз Динамо ахәмарыҩцәа хәыҷқәа. Ахьыргеит Гәдоуҭаа. Иара убас иреиӷьхаз ахәмарыҩцәа иранашьан хаҭа-хаҭалатәи ҳамҭақәа. Иреиӷьу ажәылаҩи ахьчаҩи Афонтәи акоманда ахәмарыҩцәа Семион Качканиани Максим Смыри ракәхеит. Иреиӷьу ахьчаҩыбжа Еснаҭ Кьышьмариа, иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз Риҵа Гәдоуҭа ахәмарҩы Лаша Ҵлаиа. Иара убас атурнир иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан Гәдоуҭатәи ашьапылампыласҩы Лев Ажьиба. Риҵа, Лев Ажьиба. Иазгәаҭатәуп ари ахәыҷы иаԥхьаҟа ашьапылампылтә ԥеиԥш ду шизыԥшу. Иара уажәнатә Москваҟа идәықәҵара азҵаара шьҭырххьеит, иаԥхьаҟа аԥсуа шьапылампылтә иаҵагылоу дыруаӡәкны дҟаларц азы. Атурнир аҟны еиндаҭлоз ахәыҷқәа рықәра еиуеиԥшымызт, аха аиҵбацәа рзы ари еиҳагьы ибзиоуп, рҳәоит азыҟаҵаҩцәа. Рдырра иацнаҵоит, рԥышәа иазнарҳауеит. Гиви Смыр ихьӡ зху актәи атурнир маншәаланы ихыркәшахеит. Ахәыҷқәа ааха-ӷәӷәа ҳәа акгьы рмоуӡеит, уи ауп зегьы ирхадароу. Ахәыҷтәы спорт атема иацаҳҵоит. Нальчик имҩаԥысуаз Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Игорь Давыдов игәалашәара иазкыз ашьапылампылтә турнир аҟны қәҿиарала иқәгылеит Аҟәатәи ахәыҷтәы шьапылампылтә команда Нарҭ. Дара аҳамҭа хада рҽаԥсартәит. Атурнир аҟны зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаан Леон Аргәын, азыҟаҵаҩ Баҭал Бараҭелиа. Каратэ Киокушинкаи азы аԥышәеизырҳаратә семинарқәа мҩаԥысуан Аҟәа. Уи идикылон акаратэ аҟны ахәбатәи адан змоу Едуард Аксионов. Ҳкаратистцәа ҿарацәа аԥышәара шырҭиуаз шәҳарбоит ҳанҵамҭаҿы. Аԥышәа аизырҳаразы сынтәа еизеит 80-ҩык инарзынаԥшуа акаратистцәа қәыԥшцәа. Два дня до этого по две тренировки в день мы, около 100 детей, участвовали в учебно-тренировочных сборах. Это как техника боевая, для соревновательная, значит, ката, кихоны, техника для сдачи экзамена на пояса. В общем, оценка, это мероприятие нужно, потому что дети должны менять пояс, повышать квалификацию свою, и это и есть то, что они развиваются. Иазгәаҭатәуп аԥышәарақәа рыҭира амш аҽны урҭ здызкылоз ахәбатәи адан змоу Едуард Аксионов иирымш шакәыз. Уи инамаданы Аԥсны акаратэ Киокусинкаи афедерациа ахада Витали Ҷыҭанаа аҳамҭа ианаишьеит, напеинҟьарала иԥылеит ахәыҷқәагьы. Конечно, дети растут, уровень повышается, и это свидетельствует о том, что вот они последний раз сейчас принимали участие в соревнованиях, Кубок Домбая был, и заняли 13 призовых мест. Араҟа аԥышәара иахысуаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан зынӡа иқәыԥшыз, раԥхьатәи аҽашьцылара инаркны акаратэ бзиа избаз ахәыҷқәагьы. Даниил Лукин аҽазыҟаҵара аан иоуз ааха иахҟьаны инапы ԥҵәеит, аха аԥышәара аҭира мап ацәимкит. У меня будет вот такая вот полоска сантиметровая. Начал я заниматься на каратэ, то, что я пришёл, начал для первого раза, когда я уходил с тренировки, мама сказала то, что я неплохо занимался. На следующий день я пришёл, мне понравилось, и я начал ходить на каратэ. Потом вот я пришёл на экзамен, начал сдавать, вот сейчас буду сдавать экзамен. У меня была неправильная стойка, тренер мне сделал подсечку, я не удержался, упал и всем телом на руку и сломал руку. Я сначала начал заниматься, когда мой друг Артур, он первый начал заниматься. Его мама подсказала нашу, что на каратэ. Я, когда первый раз пришёл сюда, мне понравилось. Аԥсны иахьаҵанакуа акаратэ Киокусинкаи ахырхарҭала рҽазыҟарҵоит Аҟәа, Очамчыра, иара убас Агәыӡера. Арҭ араионқәа зегьы рҟынтә ахәыҷқәа ааины иҟан. Ҳара иахьа ҩыџьа иаҳа-еиҳа уахьзиасит. Уажәы иҳамоуп ҳара аекзаменқәа, ԥышәала ҳҭиуеит. Ҳгәы ҳаҟәыҵны ҳхыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, ҳҭиуеит ҳәа ҳҟоуп. Сҩызцәагьы ыҟоуп ара, урҭгьы рҭиуеит, иазыԥшуп ианаҳҭиуа ҳәа, урҭгьы ҩежьмаҟахь ииасуеит. Ҳара ҳазыҟаҵаҩ Ҷыҭанава Тимур ихьӡуп, иара даараӡа дыбзиоуп, дысгәаԥхоит, зегь ҳирҵоит, иаҳзымдыруа ҳиазҵаар иаҳирбоит. Ариана Кәыржиева Домбаи ахраҿа агаразы аицлабра далахәын, аԥхьахә ҭыԥ лыман дхынҳәит. Анаҩс еилылкааит еиҳау аҩаӡарахь диасыр шылылшо, уи азы аԥышәара аҭира дааит Аҟәа. Приехала в Сухум, чтобы сдать экзамен. И потом, ну, как мне было нелегко сдать экзамен, и я верила в себя, что я смогу сдать экзамен, и здесь тренировалась потом. Алан Ԥарцхалиа иашьа еиҳаб Инал каратэ Киокусинкаи азы Аԥснытәи еизгоу акоманда далан акырџьара дцахьеит, иагьааникылахьеит аԥхьахә ҭыԥқәа. Сашьа сиеиԥшхар сҭахуп, иҳәоит Алан. Сашьагьы сааигеит арахь са саиааирц. Ԥышәала саиааирц сҭахуп. Уи азыҳәан арахь сааит. Раԥхьаӡа инаргыланы азшьа рҭеит аиҵбыратә категориа иаҵанакуа ахәыҷқәа. Са сгәы ибзиоуп, сара исҭеит ари аԥышәара, сара Очамчыра сҽазаасҵоит, сыҟаҵаҩ ихьӡуп Зураб Марадиан. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи акаратистцәа ааԥхьара шрымоу Екатеринбург имҩаԥысран иҟоу адунеи зегьтәи ачемпионат ахь. Уи еиҿкаахоит аӡын. Уи аамҭа иалагӡаны ҳкоманда имаҷымкәа аизгарақәеи аԥышәеизырҳаратә усқәеи рзыԥшуп. Ихыркәшахеит аконфедерациақәа рыхраҿа захьӡу ашьапылампыл азы аиндаҭлара ду. Уи ахҳәаа ҳзыҟалҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Урыстәыла аҩадатәи аҳҭнықалақь ахьаҵанакуа Санкт-Петербург Арена астадион аҟны имҩаԥысит ашьапылампыл аконфедерациақәа рыхраҿа агаразы афиналтә еиԥылара. Германиа еизго акоманда 1:0 ҳәа ираԥыргоит еизго Чили ашьапылампыласҩцәа. 20-тәи аминуҭ азы Германиа ажәылаҩ Ларс Штиндель икоманда мпылк азааигеит. Дара аконфедерациақәа рыхраҿы 2017 иачемпионцәахеит. Уи мҩаԥысуан июнь 17 инаркны ииуль мза 2-нӡа. Убри аамҭа иалагӡаны аицлабрақәа цон Урыстәыла ԥшь-қалақьк рҿы. Уи Москва, Казань, Шәача. Ихыркәшахеит иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Санкт-Петербург, Крестовтәи адгьылбжьаха амраҭашәаратәи ахәҭа иахьаҵанакуа. Аконфедерациақәа рыхраҿы амҩаԥгара хықәкыс иамазгьы, Урыстәыла иааиуа ашықәс азы адунеи зегьтәи ачемпионат иахьынӡазыҟаҵо агәаҭароуп. Атурнир иаҭааит зықьҩыла азҿлымҳаҩцәа атрибунақәа ҭәын, зкоманда згәы ззыбылоз рыла. Амҩаԥгатә хыркәшан иблахкыгоу ацеремониала, уи иалахәын аспорт аиаҵәахәқәа азхазацәа, хыԥхьаӡара рацәала ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Асовет Еидгыла афырхаҵа, аԥырҩы Нельсон Степаниан игәалашәара иазкыз самбо азы аиндаҭлара мҩаԥысит Ашьха Ҟарабах. Уи иалахәын 217-ҩык инареиҳаны еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә аспортсменцәа. Аҩбатәи аҭыԥ игеит Артиом Бедикиан. Аиааиразы агәазыҳәара азырԥшыз ҳәа ҳамҭа ианашьан Сабри Бигәаа. Аспортсменцәа атурнир рхы аладырхәит Аԥсны иҟоу аерманцәа реилазаара иабзоураны. Очамчыра ақалақь Жемчужина аспорт комплекс аҟны имҩаԥысран иҟоуп напы-шьашәалатәи аиндаҭлара азҟазацәа Мамука Бжьаниеи Зураб Мурадиани реицлабра. Аиндаҭлара алагоит асааҭ 7 рзы. Аспорт ус мҩаԥгатәы еиҿкаауп Очамчыра ақалақь ахадара абзоурала. On my chest, yes. See, I know you like my swagger. You know I'm strapped when I come through. Chain hanging like Alibaba. You know me, you know how I do. Санкт-Петербург имҩаԥысит аконкур азы адунеи жәларбжьаратәи аиндаҭлара. Уаҟа иреиҳау аҩаӡара 160 сантиметр иҟаз аҳаракыра ахыԥараҟны 23-ҩык аҽыбӷаҟазацәа рхыԥхьаӡараҟны дықәгылон Наталиа Симониа. Лара заҵәык лоуп уаҟа Гран-при иаԥсахаз. И как раз упоминали о нашем спорте, в котором Наталья Симония это делала не раз и не два в своей спортивной карьере, это многократная абсолютная чемпионка России по конкуру. Гагратәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысит Аԥсны Ахада ихраҿы агаразы жәларбжьаратәи аицлабра. Уи иазку инеиҵыху анҵамҭа аефир ахь иҭыҵуеит асабша ауха. Абаза аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы жәларбжьаратәи ахеилак «Алашареи» Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еицымҩаԥырго апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаауп даҽа нҵамҭак. Уи аԥсуа жәлар рыхәмарра ауасарымпыл, апроект автор Адгәыр Гәынба. Абар аԥсуа хьчацәа иаԥырҵаз жәлар рыхәмарра ауаса рымпыл. Издыруада ари ахәмарра шаҟа шықәса хыҵуа? Ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, еиҳау абиԥарақәа иаԥырҵаз ари аиндаҭлара иарҿиоит ирлас алкаа аҟаҵара, агәашьамх, агәамч, агәабзиара реиԥш иҟоу аԥсҭазаараҿы хадара злоу аҟазшьақәа. Сымҩа хароуп, аха ас еиԥш иҟоу аблахкыга анубо, уаанҿасны сырхәаԥшындаз ҳәа угәы иаанаго. Ауаса рымпыл ихәмарра рылшоит 14 шықәса зхыҵуа инадыркны 18 шықәса рҟынӡа. Иара убас ари аиндаҭлара иаҭахуп метрак аҟара инаӡо лабак. Ииашаз ҭоубеиуажьк аҟны иалхтәуп хгьежьык, метрак бжак раҟара аҭбаара рыҭаны, еимариашаны 10-10 шьаҿа рыбжьаҵаны. Урҭ реилыргаразы аномерқәа рымоуп актәи, аҩбатәи, ахԥатәи. Иара убас урҭ рҟынтәи 20 шьаҿа рнаҩс иалдахо аԥшьбатәи. Чагьам захьӡу акоманда ахәмарыҩцәа руаӡәк актәи агьежь аҩныҵҟа иҭыԥ ааникылоит, Ерцахә ахаҭарнак аҩбатәи. Чагьам ахәмарҩ ампыл хәыҷы халаҵаны инаишьҭуеит Ерцахәтәи арԥыс иахь. Ампыл зыршәыз, ампыл зышҟа иршәыз лабала дақәшәаны адәықәшәышҟа идәықәиҵароуп. Ампыл иасыз илаба дахьгылаз инкажьны аԥшьбатәи агьежь ахь дыҵҟьоит, дҭагьежьны иҭыԥ ахь ахынҳәра хықәкыс ишьҭыхны. Чагьамтәи арԥыс ампыл ахькаҳаз ахь деихоит, иҩышьҭԥааны уаантәи Ерцахә ахәмарҩ иааирхарц. Убысҟан уи ампыл имаахакәа иҭыԥ аҟынӡа дгьежьыр, аиааира игеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Изҟьаз иааирхароуп. Уаҟа иҟалоит абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа. Изиаамырхыргьы ҟалоит, изиаамырхыр даҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп, аштраф гьежьы днеины дҭагылароуп ампыл зыршәыз иахьимаахаз иахҟьаны. Амала Чагьамтәи ахәмарҩ Ерцахәтәи ампыл иаархара илымшар, усҟан иара даҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Анаҩс ирышьҭанеиуа ахәмарҩцәа аиндаҭлара иацырҵоит. Амала рҭыԥқәа рыԥсахлоит, зны ампыл зыршәуа Чагьам датәуп, даҽазны Ерцахә. Абас имҩаԥысуеит аицлабра зегьы командак ахәмарҩцәа рыбжеиҳарак ахараԥсатә гьежь аҟны иҟалаанӡа. Ус ианыҟала, уи агәыԥ азеиԥш лҵшәақәа рыла иаҵахоит. Хынтә ампыл лабала иақәымшәаз ахәмарҩ даҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп, уи днеины ахараԥсатә хагьежь дҭагылароуп. Ампыл ахькаҳауа ахь аҩра ҟалаӡом алаба аахаанӡа. Иара убас алаба зҟьаз иҭыԥ ахь даныгьежьлак ашьҭахь ампыл иаархар ҟалаӡом. Ампыл ыршәтәуп иахькаҳаз аҭыԥ аҟынтәиҵәҟьа. Аԥсуа жәлар рыхәмарра ауаса рымпыл иарҿиоит ирлас алкаа аҟаҵара, иарҿиоит агәашьамх, агәҭахәыцра. Абас еиԥш иҟоу аҟазшьақәа аԥсҭазаараҿы зыда хәарҭа ыҟам. Аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа аԥызҵаз рыҟны инхарцаз, анхара мацара акәымкәагьы араҟа иҿиарцаз иҟаҵатәу акызаҵәык ауп. Ихәмарлатәуп. Абри ала уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит ахаша аҽны. Абзиараз!